Tristan Toomas Teeväli Kalevilt täna jälle kõva võitlus, aga Flora oli 1-0 parem, üks penalti otsustas. Oskad sa vahetult pärast mängu niimoodi öelda, millest täna puudu võis jääda? Ma arvan, et viimasel kolmandikul me ei leidnud neid käike, et leida endale löögi koht sobib. Ma arvan, et suutsime päris ilusti tulla välja. Ma arvan, et Flora vastu võib-olla me ei olegi palliga veel nii hästi parem mänginud kui täna. Aga jah, kahjuks üks õnnetu penalt. Ma täpselt ei näinud, mulle tundus üpris kergelt tuli äkki, et seal ei olnud midagi tahtlikku, aga kui anti sainti, et enam ei saa midagi teha, aga jah, natuke jääb ikka, et ikka hakkab kahju. Nagu julgusest mängu muuta teil puudu ei jää, kui vaadata seda teise poole kolmik vahetust. Kui hästi halvasti see toimis nagu väljakult vaadates? Ma arvan, et oli üpriski okei, et võib-olla oleks võinud rohkem palle veel lasta sinna õhust, aga pallid jäid ikkagi ettepoole püsima ja saime ka kastis lahtiseid palle. Kahjuks blokeeriti löögid ära ja ise libisesime vahepeal ka ise, et ei suutnud ära lüüa, aga eks vaatame üle, et järgmine kord paremini, järgmine OX Flora vastu uuesti. Te saite nüüd eelmises mängus selle korgi maha nii-öelda. Ma tegelikult vaatasin, et kogu aeg me räägime Kalevi heast mängust. Tegelikult teil oli siin väga pikalt selline periood, kus nagu võitu ei tulnud ja ei tulnud ja ei tulnud. Kui oluline see vaimses plaanis oli, et tänasele mängule tulles oli ikkagi võit all? Ja ei, ma arvan kindlasti, et kuttidel oli hea meel ja enesekindlus ka kindlasti tõstis, et kuna tulime ka 1-0 kaotusseisust välja. Aga siin vahepeal jah, võit ei tulnud, aga õnneks oli ka viike, et ei olnud päris seda, et oleks kuivalt igalt poolt kaotanud. Kindlasti see aitas ka, et mehed ei lasknud kunagi pead nagu alla, et alati pingutati ja tänaseks oleme me hetkel neljandal kohal, et eks näis, mis järgmised voorud toovad, et pingutame edasi. Viimane küsimus sulle, teil oli täna üks täitsa uus nägu väravas, kuidas hindad Sander Lepa tegutsemist täna? Ei, väga, väga ilusti, mul pole ühtegi halba sõna, et tuli ja mängis enesekindlalt taga jalaga ja väga ei tõrjetegi ka, et siit saab ainult talle edaspidi edu soovida ja väga tubli oli täna. Okei, aitäh sulle, jõudu! Aitäh.